Chinthong MAC keparlo Rongjangphong Chinthong LAMPS along Matijong niphai 24 arni Chinthong LAMPS along klembang lapen BOD angbong phong phli kechok pen arsikjit amei kepadopon. Bangso amei kacharipon Chinthong LAMPS Chairman Longsing Kro pensi chariponlo. Mei kephapon alamthe Chinthong LAMPS kongchunbang Daring Hanse pensi pangchengponlo. Bangso kachingvaipon nangkok lake MAC Abhijit Kro, Chinthong alongri aphan keduk kelak arat hem kachoboche ahemtun atum ration card kelongle an atum aphan ration card akimi non nangkeletang 623 anke Chinthong asai hem nangle-etlo pusi Hanse asangho pen thanpon. Lasi Chinthong MAC Abhijit Kro si ration along amen kedo atum aphan an prapjin pen paronponpo pusi cheraiponlo. Kelongle atum do-an setame prapjin pen kapelongji aphan MAC Abhijit Kro aphan kachiningri padopon. Hemari Rongphar's report, Karbi Anglong Live.